Selamat ngalih hari sereta meri tabi basa ngagai kita semua. Begulai enggau aku Viviana Lena Igai ba Buletin Ukas Iban edisi ngalih hari, 17 Disember 2020. Berita ngalih hari tu dipunka enggau Kepala Menteri Sarawak, Datuk Patinggi Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg udah nyuaka pemeri khas 25,000 ringgit ngagai dua iku nembiak Primeri lima Sekolah Kebangsaan Temong ti udah mujur ngempu gelar Best Film by Popular Jury ba Festival de Cinema Escola de Alvorada, FECEA, empai lama tu tadi. Kepala Menteri maya nyuaka pemeri tu ba opis iya kemari madah, Pemeri nya ke diberi ngagai Megre Sawit enggau Nabiatul Dania Zulfika bepun ari pemujur seduai ke diulu Pengajar Mohamad Ridwan Patah enggau Wan Zulfadli Ardini Wan Azmi nengkebang filem animasi Batuh Bijanji kategori sekula primari. Apabila saya mendengar kejayaan ini, saya nampak bahawa kalaulah anak kita di peringkat rendah dapat menguasai digital digital transformation ini, lebih-lebih lagi di kawasan pedalaman, saya nampak bahawa our road to success is there. Maya tu mega, Menteri Pelajar Sains enggau Pansik Teknologi Datuk Amar Michael Manyin Jawong madah, SK Temong mujur bulih gelar tikas negeri ba sebengkah pekit ke diatur Opis Menteri iya. Kaban Kunsil Negeri Adun Tebedu nya madah, pemujur nya ngepunka langgur deka ngemanahka agi bangunan sekula nya. So bagi saya ini adalah satu kebanggaan bagi kita. Sekolah ini adalah sekolah yang di bukit dan selalu mengalami landslide. So kita di Jabatan Pendidikan Negeri Sarawak ada bercadang untuk membinakan satu bangunan that is 12 classrooms, 12 classrooms. So we are really happy kerana ini bukan kali yang pertama Datuk Tinggi, ini kali yang kedua untuk menjadi juara. Kepala Pengajar SK Temong, Cleveland Raden, maya berandau enggau media madah, filem pandak animasi nya digaga dalam kandang 10 hari lalu bekena ke chara rotoscoping. Batu Berjanji ini ataupun The Promise Stone ini, ya, dia melalui peringkat-peringkat, ya, pertandingan dan akhirnya diumumkan pada bulan September yang lepas lah kita mendapat melalui email, ya, kita mendapat melalui email bahawa kita telah mendapat juara untuk best jury. So terima kasih kepada mereka yang terlibat, terutamanya Jabatan Pendidikan Negeri Sarawak. Kita mengucapkan terima kasih kerana memberi sokongan PPD Serian, lebih-lebih lagi lah, dan semua staf dan kaki tangan SK Temeng yang telah banyak membantu dalam menyiapkan filem ini dalam masa 10 hari. Iya mega madah, perais ke diberi ungkup gelar tu iya nya midul. Hadiah itu mereka kirim melalui pos. Dan sebab pertandingan ini dia penyertaan dia percuma, dia tak beri hadiah dalam bentuk wang. Dia beri hadiah dalam bentuk medal. Ya, sekarang ini dalam perjalanan dan kita minta juga mereka menyediakan sijil penyertaan, ya, untuk membuktikan bahawa kita berjaya di peringkat antarabangsa. Kelimpah hari nya, media belak bertanya ke pemujurnya Bak Megre Sawit ngau Nabiatul Dania Zulfika. Saya Megres memegang watak sebagai bibi dalam filem animasi Batu Berjanji. Saya rasa sangat teruja dan gembira dan saya berharap saya dapat membuat animasi lagi dan berharap dapat menang lagi. Saya Nabiatul Dania memegang watak sebagai Sarah dalam filem animasi Bibi Batu Berjanji. Saya memang tak sangka yang kami akan menang filem ini. Lagipun dekat Brazil tu jauh. Saya tu rasa bangga, rasa bersyukur dengan rezeki yang Tuhan bagi. Banyak yang bantu kami adalah guru bimbingan, Cikgu Wan dan Cikgu Ridwan, doa dari keluarga, sokongan dari kawan-kawan. pihak pentadbir. Ba pekara bekaul, animasi Batu Bejanji kala dirintai nyadi 11 bengkah filem pandak pemadu nyulut Asia ba taun 2019. Ngalih ngagai berita di Simunjan. Perambu deka ngaga Jalai Muntang Simunjan, panjai 320 meter ari Jalai Sabun ke Pasar Simunjan mesti diperumbanka. Tu bepun ari jalai besai ari Semerahan ngelawa Pasar Simunjan kelalu semak enggau palan tanah tusur sebedau tu. Ketegal nya, Menteri Muda Infrastruktur enggau Pemansang Penyangkai Kapal Sarawak, Datuk Julaihi Narawi udah ngabas palan ke diperambu alai projek ngaga jalai nya kelimpah ngabas pengawa ngaga jalai di Simunjan kemari. Adun Sebuyau nya mega bisi ngabas endur tanah tusur ba tebing Sungai Simunjan. Maya tu mega iya enggau Adun Simunjan Awla Dris ngemataka pengawa nyerahka palan projek ari Opis Kereja Raya JKR ngagai kontraktor. Berita nangkan ke tu, mensia mayuh di Gedong ditangkan bela besaup nyaga pengelikun menua nya. Menteri Muda Dagang Entarabangsa enggau Industri, Terminal Industri enggau Pemansang Orang Dagang Mintred Sarawak, Datuk Mohamad Naroden Majais madah, pemansang dia diatu udah jauh manah nyengkaum pemansang jalai alun ti bela ngujungka pekara ke enda manah enda ulih diseliahka nyadi. Bejaku maya bejadika Program Jihad Dadah Kontijen Sarawak di Gedung Simunjan kemari, ku iya, dalam kandang 30 taun penyampau mensia mayuh di Gedung ari 3,000 iku diatu udah manggai 15,000. Tu nyengkaum penatai peranak menua sepiak ke gawa ba kebun bedandang besai ti ngujungka tikas ngereja pengawa enda manah mega bisi ubah. Sepenyampau 105 iku pengereja pengawa ari mayuh bengkah agensi udah ngulu program nyediaka diri betapi enggau penusah ampuh bah di Asajaya. Sekeda ari pengawa diatur baka nyendiaka palan alai ngenduh enggau nyediaka kereban ngagai sida ke ditinggang penusah ampuh bah. Komiti Penyangga Penusah Pelilih JPBD Asajaya mega udah ngatur latih bekaul enggau pengawa mindahka mensia mayuh ngagai palan ngenduh sementara PPS. Bisi lapan bengkah endur di Asajaya enggau Sadong Jaya udah ditentuka nyadi PPS iya nya baka ke dipandang tu. Pengawa nutup program latih betapi ampuh bah Asajaya ti diaduka Opis Pelilih Asajaya ke nyadi JPBD Asajaya dipenyadi kena hari dua tu tadi. Naka tu dulu edisi ngalih hari begulai enggau aku Viviana Lena Igai enggau bala kru Buletin. Berita silik agi tau dipeda nengah semua laman media UKAS nyengkaum ba portal ukas.sarawak.gov.my. Tentuka kita subscribe UKAS Channel di YouTube.